Hola amigos y amigas de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy vamos a hacer un video y este video se va a tratar haciendo slime. Bien, vamos a hacer un poquito. Yo ya puse la plástica, la boligoma, porque era lo último que me quedaba en esta boligoma. Esta la compré ayer y bueno, voy a hacer slime. Les voy a mostrar algunos slime que tengo tres. Este está duro porque lo dejé en el aire, pero está súper bueno. Sirve como tirapedos. Este también está medio duro, lo hice ayer. Esto es tipo más como gelatina que slime. O sea, lo siento yo gelatinoso. Mira. Está súper duro. Porque ya dejaban. Y este que es el mejor. Y bueno, otro me lo olvidé en la casa de mi abuela. Que recién vino. Jeje. Este que es uno de los más lindos de todos los slimes que tenemos, porque mi hermano también tiene, pero no sé dónde lo dejar. Bien, vamos a decir las cosas que precisamos. Precisamos un boligoma o plástico, yo en este caso tengo boligoma, y que ya la puse en el bowl. También vamos a precisar, ya mismo lo digo, jabón líquido. Hace que yo tengo poquito porque hice bastantes slimes, pero se me echaron a perder. También precisamos, bueno, ya volvemos. También precisamos colorantes que tenemos. Color azul, verde, rojo, que en este caso no sé si va a ser rojo, y amarillo que parece naranja, pero no lo es. Y yo voy a utilizar el verde. Así que bueno. Y también vamos a utilizar un poquito de agua, que yo ahora voy a agarrar. También pueden usar un palito para poner el colorante y una cucharita, que si ustedes quieren pueden usar cucharita o el palito y agua, que yo puse acá. Bien, vamos a poner primero el bowl con la boligoma. Perdón por esos ruidos que estoy arreglando. Bien, vamos a poner un poquito de colorante verde. No, perdón. Primero vamos a poner la agua. Yo voy a poner una cucharadita y lo vamos a revolver. Tiene que quedar algo así. Después dejo la cucharita por un lado. Allá. Y le echan el colorante, que en este caso yo voy a usar verde. Quiero que se me haga un verde clarito. Se lo voy a poner a la cucharita. Bien, voy a poner más. Miren, no es nada lo que le voy a poner porque si ustedes le ponen bastantes, las manos se le van a manchar y va a parecer como lo que le... ¿Ven? Con ese poquito te conformas porque se te hace un verde lindo. Muy bien. Perdón por los ruidos, ya le dije. Lo van a revolver. Y miren el color que me quedó. Preciosísimo está. Y le voy a echar un poquito de colorante celeste. Voy a hacer el mismo que hice recién. Voy a poner el colorante. Ahí. Y lo revuelvo.
Miren. Ese color quedó. Está súper buenísimo el color que puse. Bien, una vez que le pusiste los colorantes, le vas a echar jabón líquido. Les quiero decir que esto no tiene que ser obligatorio utilizar esto solamente. Si no, pueden usar otros tipos de plástico. Miren, yo también tengo esta de la marca Pelican, pero no la estoy usando. Y los colorantes no son opcionales. Si quieren lo ponen, si no. Y el jabón líquido hace, si ustedes quieren, pueden hacer con jabón Ariel, pueden hacer con Borax, pueden hacer con muchas cosas más. Bien, le voy a poner le vamos a echar un poco a poco el jabón líquido hace, gotitas a gotitas, y lo van a empezar a revolver. Y como que miren, ustedes ven qué tipo se está haciendo. Miren, lo van a seguir echando hasta que más o menos se haga. Y yo, cuando se me haga, que en este caso ya se me está haciendo, que ya lo pueda tener en mis manos y eso, le voy a mostrar. Así que bueno, ya volvemos. Bien, una vez de que ya le vayas poniendo el jabón líquido hace, se te va a ir haciendo. Perdón, es mi perro. Bueno, en este caso se me está pegando. Y bueno, me voy a poner jabón líquido hace en las manos. ¿Ven? Y ya, voy a agarrar el slime. Está súper bueno. Cuando yo lo tenga en mis manos, amasándolo así, le voy a mostrar. Muy bien, miren. Yo lo tengo en mis manos. Les quiero comentar de que me descargué un juego súper buenísimo. Y bueno, es este.